يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дӀадахача дурусашкахьа ер Суратул-Бакъарат, цун дозал дувцаш дар вай. ИншааллахӀ, тахан ший Суратул-Бакъарат, цун тафсир дӀадолалу вай, иншааллахӀ, аяташкара. Эггара хьалха ер Бакъарат дӀадолалуш, алиф, лам, мим аьнна, кхо хьарф. Цу тӀа дӀадолалу из. Ибн Касира йоах, رحمه الله: اختلف المفسرون في الحروف المقطعة التي في أوائل السور. Ӏаламнаха башха баьннаб йоах. Сурат дӀадолалуча хана цига хьалха доагӀаш долаш дола, уже цхьацца доагӀаш дола хьуруфаш. Цу хьарфашка Ӏаламнаха башха баьннаб, فمنهم من قال, цу Ӏаламнаха ба хьона аьннараш: هي مما استأثر الله بعلمه, лакха вола Дала Ӏилма шийга дита долаш дола хьуруфаш да уж аьнна. Уж алиф, лам, мим, кхы уж санна кхыдола хьуруфул мукъаттаӀа доагӀаш дола сурат чу, Къуръан сурата хьалха доагӀаш дола. Из АллахӀа ший цун Ӏилма шийгахьа дита, доссадаь долаш аьннад йоах, فردوا علمها إلى الله, цун ловш дола хӀама АллахӀага дитад цар. Цун ловр АллахӀа хургда аьнна. ولم يفسروها, цун тафсир даь дац цар йоах. Из имам Къуртубе чу дийцад, из Абу Бакр Сиддикъаи, رضي الله عنه, Ӏумара, Ӏусмана, Ӏаьла, Ибн МасӀуда, رضي الله عنهم أجمعين. Иштта Ӏамир ШаӀби чу йоах, Суфьян Саври дийцад из, Ӏамир ШаӀби чу дийцад, Суфьян Саври дийцад из, РабиӀ ибн Хусайма дийцад. Ибн Хьиббана ва раъй хиннай цунгахьа. Иштта цун Ӏилма АллахӀа мара ховш ца хилар. Цхьабакъда Ӏаламнах башха баьннаб цун маӀан доашаш. Цун маӀан дегӀа моттиге. Ӏабдуррахьман ибн Зайд ибн Аслам яхачо йоах: إنما هي أسماء السور. Цун маӀан яхар, цун ловш дола маӀан доацаш. То есть, алиф, лам, мим яхар, из цар фу аьннад, сурат цӀераш я уж аьннад цо. Къуръан сураташ дий, цу суратий цӀераш я уж аьннад цо. ТӀаккха из Замахшари чу хьадаьд из. ТӀаккха цар фу доаладаьд аьлча, шоай къамаьл чӀоагӀдеш, пайхамара къамаьл доаладаьд цар, صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата йоах, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча, كان يقرأ في صلاة صبح يوم الجمعة, пятница, рузбан дийнахьа, Ӏуйра ламаза Элчано, Даьла салам хилда цунна, Фатихьата тӀехьа дешаш хинна дола ши сурат ма дар, алиф, лам, мим, сажда дешар цо йоах. И وهل أتى على الإنسان яха сурат дешар цо йоах. То есть Къуръан чу Суратул Инсан, Сурату Сажда ма доагӀий из. А цо цун Абу ХӀурайрата цун цӀераш йоахача хана, Элчано, Даьла салам хилда цунна, алиф, лам, мим, сажда дешар, هل أتى على الإنسان яха дешар аьнна, цу сурат дӀадолалуш дола аяташ хьалхадаьхар цо йоах. Суфьян Саври йоах, رحمه الله, Мужахида дувцаш. Цу Суфьян Саври чу аьлар йоах: алиф, лам, мим, хьа, мим, алиф, лам, мим, сод, сод аьнна доагӀа аят. Уж فواتح افتتح الله بها القرآن. Къуръан дӀадолалуш доагӀаш да уж. То есть начало я из аьнна аьлар цо. Къуръан дӀадолалуш йола хӀара сурата начало я из аьнна аьлар цо. Къуръан иштта хьадаьд цо аьлар цо. ТӀаккха цхьаькха нах риваятагахьа денад: алиф, лам, мим اسم من أسماء القرآن, Къуръана цӀерах цхьа цӀи я из аьнна цхьаболчар. Алиф, лам, мим яхар Къуръана цӀерах цхьа цӀи я из аьнна аьннад цар. Цхьабакъда Ӏаламнаха йоах, из Къуръана цӀерах цӀи я яхари, хӀанз оал хьалхабаьхкача Ӏаламнаха суратий цӀераш я уж яхари, цхьа маӀан да из йоах. Масала, саго йоах, аз алиф, лам, мим Къуръана цӀи я аьлча йоах. Масала, саго хьавена, алиф, лам, мим, сод дийша воагӀа со аьлча, Къуръан дийша воагӀа со яхар, деррига Къуръан дийша воагӀа со яха маӀан далац цун йоах. Цун фу маӀан доал? Къуръан чура, то есть Суратул АӀраф да из. АӀраф дийша воагӀа со яха маӀан да цун йоах цо. То есть Къуръана цӀи яхар, суратий цӀи яха маӀан ала гӀерташ хила безаш ба уж йоах цо. Цхьаькха риваятагахьа аьннад, из алиф, лам, мим, уж хьуруфул мукъаттаӀа, هي من أسماء الله, Даьла цӀерах цӀераш я уж аьннад. Даьла цӀераш я уж аьннад цхьаболчар. Из Ӏабдуррахьман ас-Судди аль-Кабир яхачо дийцад. Цхьаькха Ибн Ӏаббасагара йоах, رضي الله عنه, алиф, лам, мим яхар Ибн Ӏаббасагара цхьаькха риваят йоах: هي من أسماء الله الأعظم, езагӀа йола АллахӀа цӀерах цӀи я из аьнна аьлар цо йоах. Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна. Ибн Джарира йоах, Ӏан Бундарах дувц цо, Бундарас Ибн Махьдис аьлар йоах, Махьдис ШуӀбатагара дийцар йоах. ШуӀбата йоах: سألت السدي, хаьттар аз йоах, ХьамимI, ТӀасини, Алиф Лам Мими аьнна, фуд цар, фуд цунгахь тафсир аьнна хаьттача, قال, цу Суддис аьлар йоах, Ибн Ӏаббаса дувцаш: هي اسم الله الأعظم, еза йола Даьла цӀерагӀа цӀи я хьона из аьнна, аьлар цо шийга йоах. Цхьаькха риваят я из Алиф Лам Мим яхар قسم, из дув ба аьнна. То есть Дала дув буаш йоах, дӀа кхыдола суртага Дала, масалан, والضحى аьнна лой, духьа хана Дала дув буаш. Е, масалан, والشمس وضحاها, или малха Дала дув буаш. Из санна лакха вола АллахӀа буаш бола дув ба из аьнна, аьлар цо йоах. Цхьаькхача риваятага Ӏаламнаха Алиф Лам Мим яхар أنا الله أعلم, со ва АллахӀ тӀехьа ховш вар яха маӀан да цун аьнна аьннад. ТӀаккха Ӏан Абу Ӏалията дувц. Алиф Лам Мим яхар, аьлар цо йоах. هذه الأحرف الثلاث, уж кхо хьарф, аьлар цо йоах. Алиф, Лам, Мим, уж кхо хьарф, аьлар цо йоах. هي من 29 حرفا, уж кхо хьарф, 29 Ӏарбий хьарфах кхо хьарф да уж, аьлар цо йоах. Кхычахьа дукха Ӏарбий алфавите 28 хьарф да. دارت فيها الألسن كلها, еррига метташ тӀагӀолла даьнна лелаш дола хьуруфаш да уж. ليس, цу кхаь хьарфагӀа цхьа хьарф ма дац цунна йоах, إلا هو مفتاح اسم من أسمائه, хӀара цу кхаь хьарфагӀа цхьа хьарф Даьла цӀи дӀаювлаш мара. Кхо хьарф Даьла цӀи дӀаювлаш йолаш, хӀара царна хьалха доагӀаш дола алап да уж, аьлар цо йоах. ТӀаккха аьлар цо йоах: وليس منها, цу кхаь хьарфагӀа хьарф ма дац цунна, إلا وهو من آلائه وبلائه, цу кхаь хьарфа чу АллахӀа ниӀматаш долаш, АллахӀа босбеш бола бала шийгахь болаш мара. وليس منها, цу хьарфагӀа хьарф ма дац, إلا وهو مدة أقوام وآجالهم, лаьттан букъа дагӀаш дола къамаш, наьха Ӏоажалаш белгалдеш мара, аьлар цо йоах. А дӀахо из белгалдеш, аьлар цо йоах, قال عيسى بن مريم, Ӏийса пайхамара, عليه السلام. Ӏийса пайхамарагара дувц цо. Ӏийса пайхамара аьннад, аьлар цо йоах. وعجب, тамаш я-кх, аьнна, аьлар цо йоах. فقال, Ӏийсас аьлар йоах: أعجب, цул тамашагӀа да, аьнна, аьлар Ӏийса пайхамара, Даьла салам хилда цунна. أنهم ينطقون بأسمائه, из Даьла цӀераш йоагӀаш ба уж нах. ويعيشون في رزقه, цу Даьла рузкъа дуаш багӀаш ба уж нах. فكيف يكفرون به, цу Даьлаца керастал мишта ду цар, аьнна. فالألف, алиф, аьлар цар йоах, مفتاح اسم الله, АллахӀ яхаш йола Даьла цӀи дӀадувлаш да. Алиф Лам Мим, первый алиф доагӀий, из алиф, аьлар цо йоах, эггара хьалха дӀайувлаш йола Даьла цӀи я из, аьлар цо йоах. АллахӀ яхар да из маӀан, аьлар цо йоах. واللام, из лам, аьлар цо йоах, مفتاح اسمه اللطيف, Латиф яхаш йола Даьла цӀи дӀайувлаш дола хьарф да из, аьлар цо йоах. والميم яхар مفتاح اسمه المجيد, мим яхар Мажид яхаш дола Даьла цӀи дӀадувлаш хьарф да из, аьнна, аьлар цо йоах. ТӀаккха аьлар йоах цо: فالألف, алиф, аьлар цо йоах, آلاء الله, Даьла ниӀматаш да, аьлар цо йоах. واللام, лам, аьлар цо йоах, لطف الله, Даьла кӀаьда хилар да, аьлар цо йоах. والميم, мим, аьлар цо йоах, مجد الله, Даьла низ болаш хилар, Даьла чӀоагӀа хилар да, аьнна, аьлар цо йоах. ثم شرع, والألف, цхьаькха аьлар цо йоах, والألف, из алиф, аьлар цо йоах, سنة, цхьа шу да, аьлар цо йоах. واللام, из лам, аьлар цо йоах, 30 سنة, 30 шу да, аьлар цо йоах, 30. والميم, из мим, аьлар цо йоах, 40 шу да, аьнна, аьлар цо йоах. ХӀанз дӀахо укхун тарра хьадис доагӀа да, тӀехьа Ибн Касира хьоахадаь. Ибн Касира, رحمه الله, цо йоах: لخص بعضهم في هذا المقام كلاما. Ну, хӀанз цо алиф лам мим хоттаденна дукха къамаьлаш Ӏаламнаха хӀанз вай хьоахаде деза ха яц, дукха дӀаьха къамаьл да, ну, дукхача наха хӀанз цунах геттара тафсир Ӏилмагахь къахьегаш вола наха мара цунах пайда эцалургбоацаш, цар ма кхетадеш дола къамаьлаш да уж. Ну, билггал къамаьлаш хьоахадаь ваьлча Ибн Касира йоах. Цхьаболчар йоах, хӀама лоацдаьд хьона йоах. Е хӀама лоацдаь аьннад цар йоах. لا شك, шеко яц хьона йоах цо. أن هذه الحروف йоах цо, уж кхо хьарф йоах цо. Алиф лам мим дале, вож да хьа мим дале, алиф лам мим ра аьнна доагӀа, тӀа син аьнна доагӀа, Ӏайн син аьнна доагӀа, отдельно сод аьнна дӀадолалу сурат да, нун аьнна дӀадолалу сурат да, къаф аьнна дӀадолалу сурат, уж хьуруфаш йоах. Уж хьуруфашкахь шеко яц хьона йоах. لم ينزلها الله سبحانه وتعالى عبثا ولا سدى. Лакха волча Дала уж зехьа маӀан доацаш доссадаь ца хилар шеко яц хьона йоах. Дала доссадаь дац шоана йоах цхьа ший тӀехьа маӀан доацаш, е шийна цхьа хӀама ца ловш йоах. ومن قال من الجهلة, йоах. ДжахӀил болаш бола наха аьннар, йоах: إنه في القرآن ما هو تعبد لا معنى له بالكل. Цхьаболаш бола джахӀил бола наха аьннад, Къуръан чу цхьадола аяташ да, шийца Ӏибадат де йиш йолаш, цхьаккха маӀан доацаш. Хьалла маӀан далац цун, но Ӏибадат де деза цунца, аьннад цар, йоах. فقد أخطأ خطأ كبيرا, йоах, доккха гӀалат да хьона цар даьр, йоах. فتعين أن لها معنى في نفس الأمر, йоах цо. Хьабелгалдоалар да, йоах, цу хьуруфий маӀан хилар белгалдаьннад, йоах цо. Цхьабакъда, йоах, وإن صح لنا فيها عن المعصوم شيء قلنا به. ГӀалат воаллаш воацача вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо вайна цу кхаь хьарфах, или из мел дола кхыдола хьуруфашта пайхамаро вайна нагахьа санна белгалдаь хӀама даларе, йоах Ибн Касира, из аргдар вай, йоах. وإلا, цунгара вайна сахьихь дола хӀама хьа ца даларе, йоах цо, وقفنا حيث وقفنا, вай сайца моттиге совцаргда вай, йоах цо. وقلنا, вай аргда, йоах, Дала Къуръан чу ма аллара: آمنا به, цунца иман диллад оаха, كل من عند ربنا, деррига хӀама тхоай АллахӀагара хьа мел дола хӀама царна тхо иман диллад, аргда вай, йоах. ولم يجمع العلماء فيها على شيء معين, йоах. Цу хьуруфашкахьа цхьаккха Ӏаламнах барт баь, е мара маӀан дац цун аьнна, цхьа маӀан даьккха, цхьа тафсир даь, ер цунгахьа Ӏадала хӀама дац, йоах. Цхьабакъда башха баьнна мара, Ӏаламнах башха баьннаб цунгахьа, йоах. فمن ظهر له بعض الأقوال بدليل فعليه اتباعه, йоах. Нагахьа санна цхьа тӀатовжа бух болаш, шийна цхьа хӀама гучадаьнначо, цунна тӀехьа варзаргва из, йоах цо. Цхьабакъда шийна гучадаьнна далил хӀама деце, цунна дикагӀдар да цу хьуруфашта тӀехьа сацар, йоах цо. Да, цхьаькха хьадис доагӀа, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Къуръан тӀара цхьа хьарф дийша волаш вола саг, цу лакха волча Дала цунна духьал 10 дика язду, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха Элчано аьлар, йоах, аз аргдац шоана, аьлар цо, йоах, алифи, лами, мими хьарф да аьнна аргдац аз, аьлар цо, йоах. Хьарф яхар цхьа маӀан доацаш дешаш да аргдац аз, аьлар да из. Цхьабакъда алиф хьарф да, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Лам хьарф да шоана, мим хьарф да аьнна, аьлар цо, йоах. Цун ший маӀан ца ховндаь, из кхо хьарф дийшача сага, цу кхаьнне хьарфа духьал доагӀаш дола маьл кхоачашбу цунна, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ДӀахо Ибн Касира йоах: المقام الآخر في الحكمة التي اقتضت إيراد هذه الحروف في أوائل السور, йоах. ما هي, йоах. ХӀара дукхагӀа долаш дола хӀама цу сураташкахьа, из хьа-мим хьалха дӀадолалуш хилар сурат, е алиф-лам-мим аьнна дӀадолалуш хилар, е къаф аьнна дӀадолалуш хилар, е сад аьнна дӀадолалуш хилар. Из мо хьуруфаш царна дӀадолалуш хилар, цун хьикмат фуд цун, то есть мудрость фуй цун, аьнна, из хаттар эттад, йоах Ибн Касира. Цхьаболчар аьннад, فقال بعضهم إنما ذكرت لنعرف بها أوائل السور. Цхьаболчар аьннад, вайна сурат дӀа мичахьара хьалдолалу ховргдолаш хьалкхаьчад из аят. ДӀа юкъе цхьана, Къуръан юкъе, цхьаккха Къуръан суратагахьа юкъе алиф-лам-мим аьнна доамаш доагӀа, е хьа-мим аьнна дац. Цхьабакъда сурат дӀадолалуш хилар, малагӀа сурат дӀадолалуш ховргдолаш. Из бахьанца да из аьннад, начало ховргдолаш наха аьнна. Из къамаьл даӀиф да, йоах Ибн Касира. ХӀана аьлча цул тӀехьагӀа кхыдолаш дола сахьихь риваяташ вай хьалха хьоахадаьд, из басмала, بسم الله الرحمن الرحيم яхар, из сураташ къоасташ дийна хинна хилар. Цунца пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, сураташ къоастадаь хилар. وقال آخرون, цхьаболчар йоах: ابتدأ بها لتفتح لاستماعها أسماع المشركين إذ تواسوا بالإعراض عن القرآن حتى إذا استمعوا له تلي عليهم المؤلف منه. Из хьуруфаш дессад, йоах, дӀа Макка, из аят Къуръан доссача хана, мушрикинаша массанахьа кхайкадаь хиннад, Мухьаммадага Ӏовхаш дола Къуръан ла ма дувгӀаш аьнна. Да, оаш иман дилла деций, ла ма дувгӀа оаха, цунга ла ма дувгӀа яхад цар. Къуръан ла ма дувгӀа яхад цар. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, уж хьуруфаш дий, хьа-мим, алиф-лам-мим, уж дессад, йоах, из саго деша дӀаволалуча хана, масала, саг алиф-лам-мим аьнна дӀаволавелча, дӀа мушрикинаша внимание йолаш. ХӀана, Ӏарбий меттала маӀан мишта доал цун? ТӀаккха Макка баьгӀа Ӏарбий геттара из мотт чӀоагӀа ховш, из, цу Ӏарбий шиӀр, из поэзи чӀоагӀа ховш ма хиннабий уж. ТӀаккха цар геттара цун заинтересовать бе аьнна уж. Цунца уйла тӀаэгӀийта аьнна, уж хьаберзабе аьнна, дессад, йоах, уж хьалхара доагӀаш дола аяташ, йоах. Цул тӀехьа тӀадоагӀаш, уж дӀабийрзабаьлча, уж тӀехьа тӀадоагӀаш дола аяташка цар уже автоматом царна дӀахозаргдолаш. Из аьннад цар, йоах, цхьабола Ӏаламнаха. Из Ибн Джарир, из даӀиф я из риваят, из версия даӀиф я, йоах. ХӀана аьлча, йоах цо, из нагахьа санна иштта из хиннадаларе, йоах цо, хӀара Къуръан чу, масала, 114 сурат дий, цу 114 сурата дий, массанена хьалха тӀаккха доагӀаргдар из, йоах цо. Из цаӀ да, йоах, из слабый хилар. ШоллагӀдар да хьона, йоах, слабый хилар, хӀанз Бакъарати, Али Ӏимрани ши сурат Мадинате дессад. Уж Макка десса сураташ дац уж. ТӀаккха Мадинате уж десса хилара, йоах цо, Макка мушрикинашта къамаьл Макка мара хиннадац. Цар гежо хитӀаб ба Макка дисса долаш ду, ер сунаш хиннай. А Макка дисса долаш шоай гихе туйкъе хиннадац. Из бахьан даӀиф ба из версия, аьннад цо. Цхьаболчар йоах: بل إنما ذكرت هذه الحروف في أوائل السور التي ذكرت فيها بيانا لإعجاز القرآن, йоах. Цхьаболчар йоах Ӏаламнаха: из Къуръан Дала дӀадувцаш хьарф, хьарф цхьадола, хьалха хьадаьхка сураташка Дала хьалха Ӏоттадаьд хьона уж, йоах, адама цу Къуръан муӀджизат царна белгалъяйта аьнна. Из Къуръан цун чудо дӀахайте, и адама могаш доацаш хилар, из мо хӀама хьаде, из мо хӀама хьадоаладе, адамий низ кхоачаргбоацаш хилар царна дӀахайтар духьа доссадаьд хьона из, йоах цо. Из риваят хьоахаяьчул тӀехьагӀа Ибн Касира, رحمه الله, из риваят чӀоагӀа я аьнна белгалъяьй цо, ший шайх, шийна хьийха шайх Абул-Ӏаббас ибн Таймийяи, хьафиз мужтахӀид волча Абу Хьаджадж ал-Муззии, цар риваят, цар чӀоагӀа яр из я аьнна, аьннад цо. То есть адама могаш доацаш хилар, цун низ, цун хьикмат из хьалха доацаш хилар. Адама дӀахайта, шоана укх тайпара Къуръан хьадоаладе, цу тайпара муӀджизат шоана кхоачаш могаш доацаш хилар. Цхьаькха Ӏаламнаха йоах. Ибн Касира ше йоах, رحمه الله, Ибн Касира йоах: хӀара Къуръан чура, йоах, дӀадолалуш мел дола уж сураташ, йоах, уж хьуруфаш хьалхадоагӀаш. Масала, ши хьарф хьалхадоагӀаш дуллу, цхьа хьа-мим аьнна дӀадолалу. Цхьа хьарф доагӀаш, масала, дуллу, дӀа нуни, къафи, сод аьнна дӀадолалу. Цхьадолча моттиге, масала, пхи хьарф тӀа дӀадолалу, масала, сурат да, каф, хӀа, я, Ӏайн, сод аьнна дуллу, масала, хьа-мим, Ӏайн, син, къаф аьнна дуллу, дӀа. Иштта дӀадолалуш уж сураташ, йоах. ХӀара уж хьуруфул мукъаттаӀа хьалха хьа мел дола сурат дий, масала, хьалха аятагахь, масала, алиф, лам, мим хьадена дий, или хьа-мим дале, кхыдола хьуруфаш хьадаьхка, обязательно цу тӀехьа доагӀаш дола аят, йоах. ХӀара уж хьуруфаш мел доагӀаш дола сураташ, йоах. ХӀаьта уж хьуруфаш дийша воаллашехь, последующий дола аят обязательно цу Къуръанаца хоттаденна дола хӀама хоттаденна доагӀа, йоах. Обязательно е саг верца хоттаденна дагӀац, е хӀама лочкъаца хоттаденна дагӀац, йоах, е ламазаца хоттаденна дагӀац, йоах. Обязательно Къуръанаца хоттаденна дола аят доагӀа цун тӀехьа, йоах. Из ховш да, йоах Ибн Касира, сел дукха дийша тахка хилар ховш да из, йоах цо. ТӀаккха, масала, дукха аяташ кхийлад цо. Ибн Касира йоах, е хьалхара вай дийша Бакъарат, йоах, алиф, лам, мим аьнна даьлча, сразу тӀехьа доагӀаш дола аят ма дар да: ذلك الكتاب لا ريب فيه. Ер жай да шоана лакхвенна вола Дала, шийгахь шеко йоацаш дар аьнна. ДӀа Къуръанах хоттаденна хул из. ТӀаккха Али Ӏимран алиф, лам, мим даьлча, Дала фу йоах: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Из АллахӀ ва из, ше цаӀ волаш, даиман дийна волаш, даим дика хӀама латташ волаш, نزل عليك الكتاب, хьона тӀехьа китаб доссадаь АллахӀ ва из. بالحق, бакъ хӀамаца, مصدقا لما بين يديه, шийла хьалха денна хӀама бакъдеш хьона Къуръан доссадаь ва из яхаш, опять Къуръанца хоттаденна дола аят доагӀа цун тӀехьа, йоах. Алиф, лам, мим, сод даьлча, йоах, цу тӀехьа доагӀа аят мишта доагӀа? Дала йоах Къуръан чу: كتاب أنزل إليك, хьога китаб доссадаьд лакхвенна вола Дала. فلا يكن في صدرك حرج منه. Цу оаха доссадаьча китабах хьа дег чу шеко хила йиш яц, йоах Дала пайхамарга. Хьа дог готталдеш хӀама дац цунгахь, йоах Дала. Цхьаькха аятагахь Дала алиф, лам, ра аьнна Дала хьоахадича, тӀехьа аятагахь Дала йоах: كتاب أنزلناه, оаха доссадаь китаб да ер, йоах Дала, إليك, хьога, لتخرج الناس, Ӏа нах хьаарабоахаргболаш, من الظلمات إلى النور, боадошкара арабаьха, нура тӀа Ӏа нах дӀанийсбергбола доссадаь китаб да ер, بإذن ربهم, цар Даьла пурамца аьнна доагӀа хьона. Цхьаькха аятагахь Дала алиф, лам, мим аьнна аьлча, Дала йоах: تنزيل الكتاب, из дикан вола Дала доссадаь китаб да, لا ريب فيه, шийна тӀехьа шеко йоацаш, من رب العالمين, деррига Ӏаламаш кхеллача АллахӀагара аьнна. Хьа-мим аьлча, Дала йоах: تنزيل من الرحمن الرحيم, къахетаме волча АллахӀагара десса китаб да ер, йоах Дала. Хьа-мим, Ӏайн, син, къаф даьлча, Дала йоах: كذلك يوحي إليك, йоах, иштта оаха вахьи ду хьога, йоах Дала, вахьи Дала доссадаь долаш дола Къуръан да из. Из, йоах Ибн Касира, цунгахь цхьацца лайна долаш дола хьикматах цецваьнна Ибн Касира йоах, сел дукха изучать даь, хьахайна хӀама ма дар да, йоах цо. ХӀара цу хьуруфул мукъаттаӀас дойсте доаллашехь, цу тӀехьа доагӀаш дола аят обязательно Къуръанца хоттаденна долаш доагӀаш, йоах. Из дувцаш доагӀаш, йоах цо, аяташ доагӀа, йоах цо. Цхьабакъда: وأما من زعم أنها دالة على معرفة المدد وأنه سيستخرج من ذلك أوقات الحوادث والفتن والملاحم فقد ادعى ما ليس منه، ما ليس له, йоах. ТӀаккха Ибн Касира йоах, дӀа геттара утверждать дераш, йоах, цу алиф, лам, мим, уж мо дола хьуруфаш, царгахь ловш дар наьха Ӏоажалаши, Укх дунен чу хургдолаш дола фитнаташ маца хургда е, маца доагӀаргда е, уж маца хургда цар ханаш белгалдеш маӀан долаш да из аьнна, алар, из саго шийна тӀадоацар лаха моттиг я из, йоах. Цар хьадоаладаь даӀиф долаш хьадис да, йоах Ибн Касира, цар дӀатӀайжа бух бий, цар даӀиф долаш хьадоаладаь хьадис да из, йоах цо. Ер хьадис Ибн Касира хьоахадора укх чу. Ибн Касира из йоах, Абу Ясир ибн Ахтаб яхаш саг вар, йоах. في رجال من يهود, цхьа жугтий тоаба царний хьавоагӀаш вар из, йоах цо. Из хьавоагӀаш юхе дӀа нийсвелар из, йоах, дехьавоалаш, برسول الله صلى الله عليه وسلم, элчана юхе дехьаваьлар из, йоах. Цу хана элча деша воаллар, йоах. فاتحة سورة البقرة. Суратуль-Бакъара дӀадолалуш деша воаллар, йоах, пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха элчано: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه, аьнна, цу сурат дийшача тӀехьагӀа, فأتى أخاه حيي بن أخطب. ТӀаккха из Ясир ибн Ахтаб, цун воша хиннав Хьуяй ибн Ахтаб яхаш. Ший воша волча дӀатӀаваха, ший вошага дӀааьлар цо, йоах. Элчана юхе дехьавоалаш вар ше, Даьла салам хилда цунна, цхьа тоаба царний. Цо дешаш хезар сона. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه, аьнна, дешаш сона, дешаш хьахезад сона, аьлча, тӀаккха вокхо цо: أأنت سمعته, хьона хезадий из, аьнна, аьлар цо, йоах. Хезад сона, аьлар аз, йоах. فمشى حيي بن أخطب في أولئك النفر من اليهود إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха уж цо ший царний тоже цхьацца яхӀудий нах хьаийца, цу Ясира воша Хьуяй, из пайхамара тӀавахар из, йоах, Даьла салам хилда цунна. Пайхамара тӀаваха, пайхамарага аьлар цо, йоах, Даьла салам хилда цунна: ألف لام ميم ذلك الكتاب, яхаш дола аят, аьлар цо, йоах. فقال رسول الله: хьога дессадий из, аьнна, аьлар цо, йоах. Дессад, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха цхьаькха из аьлар цо, йоах: جاءك بهذا جبريل من عند الله. Джабраил малайко, عليه السلام, Далла гарга из дӀахьажа денадий хьона, аьлар цо, йоах. Денад, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из аьлча, аьлар цар, йоах: لقد بعث الله قبلك أنبياء. Дала хьол хьалха пайхамараш баьхкаб хьона. ما نعلمه بين لنبي منهم ما مدة ملكه وما أجل أمته غيرك. Цхьан пайхамара Дала цун паччахьалкхе мел латтаргья, цун уммато мел ха дунен чу йоаккхаргья белгалдаь моттиг ма яц, аьлар цо, йоах, хьайра мара, аьнна. Аьлар, йоах, хьона цу жугташа хьабаьхкачар. ТӀаккха Хьуяй ибн Ахтабо аьлар, йоах, хьалгӀатта. Ший царний баьхкача нахашта дӀатӀавийрза, аьлар цо, йоах. الألف واحدة. Из алиф лам мим яхар да из, алиф, аьлар цо, йоах. Из цаӀ да шоана, аьлар цо, йоах. Цхьа число, цхьа число да из, аьлар цо, йоах. واللام, лам, аьлар цо, йоах, 30. 30 да, аьлар цо, йоах, цифраш, аьлар цо, йоах. 30 шу дале, 30 ди дале. والميم, мим, аьлар цо, йоах, الأربعون. أربعون, 40 да, аьлар цо, йоах. Уж кхоъ вӀаштӀехьа, аьлар цо, йоах, فهذه 71 سنة. Ер 71 шу да уж, аьлар цо, 71 лет да уж, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха аьлар цо царга, жугташка, аьлар цо, йоах: أفتدخلون في دين نبي إنما مدة ملكه وأجل أمته 71 سنة. ТӀаккха ер пайхамар бакъвергвий оаш, аьлар цо, йоах, укхун паччахьалкхе 71 шера мара латтаргйоаца паччахьалкхе укхун ер. Иззал мара паччахьалкхе латтаргйоаца пайхамар, аьлар цо, йоах, ер бакъвергвий оаш, аьнна. ثم أقبل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа пайхамара юха тӀавийрза, аьлар цо, йоах: يا محمد, хӀай Мухьаммад, аьлар цо, йоах, هل مع هذا غيره؟ Кхы а ер доацаш, кхы дола хьуруфаш дий хьона, десса, аьлар цо, йоах. Ер алиф лам мим мо, уж кхоъ мара кхы хьарф дий хьа, аьнна. فقال, да, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ألف لام ميم صاد, аьлар цо, йоах. ТӀаккха из маьнгахь цо Хьуяйс аьлар, йоах: هذا أثقل وأطول. Из кхы а дий хьона, хала я, кхы а дӀаьха да, аьлар цо, йоах. Алиф цаӀ да хьона, аьлар цо, йоах. Лам 30 да, аьлар цо, йоах. Мим 40 да, аьлар цо, йоах. Сод 70 да, аьнна, аьлар цо, йоах. То есть 1, 30, 40, 70, аьлар цо, йоах. فهذه 131 سنة. Из, аьлар цо, йоах, 131 год да уж, аьнна, аьлар цо, йоах. Кхы дий хьога, аьнна, аьлар цо, йоах. Пайхамаро да, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ألف لام را да, аьлар цо, йоах. ТӀаккха из кхы а дӀаьха да, аьлар цо, йоах. Алиф цаӀ да хьона, лам 30 да хьона, ра 200, 200 да хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. هذه أثقل وأطول, из кхы а дӀаьха уже, из хул, аьнна, аьлар цо, йоах. То есть алиф лам ра дий, а цхьаькха да, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам, алиф лам мим ра да, аьлар, йоах, пайхамаро, кхы а, Даьла салам хилда цунна. Из кхы а хала, кхы а дӀаьха да, аьлар цо, йоах. Алиф цаӀ да хьона, лам 30 хул хьона, мим 40 хул хьона, ра 200 хул хьона. Из, فهذه, из вӀаштӀехьа, аьлар цо, йоах, 271 و200. 271 шу хул уж, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха из аьннача тӀехьагӀа: لقد لبس علينا أمرك يا محمد, тӀаккха, хӀай Мухьаммад, аьлар цо, йоах, ер хьа болх, дий хьона, тхона дукха Тхона кхача бац аьнна. То есть цу жугташа пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, е хьа болх, хьа мулк, хьа паччахьалкхе тхона дукха хана тӀера дӀаяргьяц аьнна, аьлар цо, тхо 200 сов, 261 шера латташ я хьа паччахьалкхе аьнна, аьлар цо, йоах. Из аьнначул тӀехьагӀа, حتى ما ندري, тхона хам даь хац, аьлар цо, йоах. أقليلا أعطيت أم كثيرا, хьона деннар, аьлар цо, йоах, е дукха да из, е кӀезига да из, то кхы а дукха хьона денна дийна даь хац тхона, аьлар цо, йоах. Из аьнначул тӀехьагӀа, قال قوموا عنه, тӀаккха дале хьагӀовтта, хьан хьабаьхка пайхамар волча багӀача хана, Даьла салам, хьагӀовтта аьнна, аьлар цо царга, йоах, хьагӀовттабаь, дарбаьнна дӀабахар уж, йоах. Уж дарбаьнна дӀабахача тӀехьагӀа, йоах, ثم قال أبو ياسر لأخيه يحيي بن أخطب ولمن معه من الأحبار: ما يدريكم لعله قد جمع هذا لمحمد كله 71 و31 و100 و31 و271 و200، وذلك 704 سنين. ТӀаккха цу Ясир вий, цу Хьуяй воша вий, первый къамаьл хьатӀаяхар. Цо аьлар царга, йоах, шоана сенах ва аьнна, аьлар цо, йоах, тхьовра хӀара десса хинна дола алиф лам ра дий, масала, из оаз вахаш дола цхьа алиф, хӀара сурата хьалха мел дола цхьацца Ӏоткхеташ ди аьнна, общее число хьагулдаь, 70400. Иштта из масала гаьна гулг ди аьнна, хой шоана аьнна, аьлар цо, йоах. Ер хьадис Ибн Касира хьалха дӀаволалуча хана аьлар, ер хьадис даӀиф да, бух боацаш, бух чӀоагӀа боацаш хьадис да, хьадис да из. ХӀана аьлча тӀехьагӀа Даьла Элча Мухьаммада, صلى الله عليه وسلم, ца ховш долаш дола, Дала хайтад доацаш дола хӀама, царна кхы АллахӀа царна хьатӀахайтадац из. Уммато мел ха йоаккхий, хьалха вайцига оалар-кх, зама, масала, цхьа 1400 шу да, цу хьалха яггӀац, тӀехьа яггӀац, е мо да къамаьлаш, тӀадегӀа деш къамаьлаш да уж. ДӀахо лакхе волча Дала йоах: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك, из жай, йоах Дала. Из жай, йоах лакхе волча Дала, Ӏаламнаха йоах, из китаб лувш дола жай яхар Къуръан да цунгахь лувш дар, йоах. Цхьабола Ӏаламнаха аьннад цунгахь ذلك الكتاب лувш дар Инжили, Товрати да аьнна, аьннад, йоах. Из Инжили, Товрат да яхар цхьаккха бух бувца къамаьл дац Ибн Касира. Цо ловр Къуръан хилар чӀоагӀа да, йоах. Цхьабакъда Дала йоах, из жай, йоах Дала, لا ريب, ший чухь шеко йоацаш да шоана, лакхе волча Дала. Ший чухь шеко яц цун, йоах. Цхьаболчар аьннад, из райб яхар шеко я аьнна, цхьаболчар райб яхар тухмат деза аьннад, то есть обвинение еза аьннад. То есть лакхе волча Дала ший чухь обвинение йоацаш Къуръан да из аьннад, саго Ӏоттар езаш йоацаш маӀан да цун аьнна даьккхад цхьаболчар. Ӏаламнаха йоах цу маӀан деча моттиге: أن هذا الكتاب, йоах, из китаб я, е жай яхар, йоах, وهو القرآن, Къуръан да из, йоах цо. لا شك فيه, ший чухь шеко йоацаш, أنه نزل من عند الله, АллахӀагара десса долаш дола китаб да из. Дала Къуръан чу ма аллара: ألف لام ميم, йоах Дала, تنزيل الكتاب لا ريب فيه, ший чухь шеко йоацаш Дала доссадаь китаб да из, من رب العالمين, деррига Ӏаламаш кхеллача АллахӀагара. وقال بعض, цхьаболчар аьннад: هذا خبر ومعناه النهي، أي لا ترتابوا. Цхьаболчар аьннад, ший чухь шеко яц яхар ловш дола маӀан, шо шек ма довла аьннад, адама Дала даь нахьи да из аьннад. Е Дала доссадаь Къуръан да ер, шо Къуръана шек ма довла аьннад. Укхунгахь шеко йолаш ма хила аьнна, лакхе волча Дала адама даь нахьи да из аьнна, цар шеко хилар аьнна. ТӀаккха из Къуръан дешача хана Ӏаламнаха йоах, хӀанз ألف لام ميم даьрий, цхьабараш ذلك الكتاب لا ريب аьнна совцаш хиннаб. لا ريب аьнна са а сайций, цул тӀехьа فيه هدى للمتقين аьнна дӀадешаш хиннад цар. То есть, масала, ذلك الكتاب لا ريب, ер Къуръан да шоана, ший чухь шеко, ер Къуръан да, йоах Дала, шеко йоацаш. ТӀаккха فيه هدى للمتقين аьлча, цу чухь, цу Къуръан чухь Даьлах кхерача наха нийса никъ ба яха маӀан да. Ибн Касира йоах, لا ريب аьнна ца соцаш йоах, لا ريب فيه аьнна сацар дикагӀа да йоах. لا ريب فيه аьнна Ӏояларца мишта хул цун маӀан йоах? Ший чухь шеко йоацаш. Къуръан да шеко йоацаш яхар да, ер Къуръан да ший чухь шеко йоацаш яхар хул из йоах цо. Ер Къуръан ший чухь шеко яц яхар сацар дикагӀа да цун йоах. ТӀаккха هدى للمتقين, нийсбеннача наха, нийсача, Даьлах кхерача наха нийса никъ ба из яхар, цигахь ловр из Къуръан да йоах. Цу Къуръан куц хул из йоах. Къуръана куцагӀа Даьлах кхера бола нах нийсбеш да яха маӀан доал цунах йоах. Иштта из Ӏоссавале, Къуръан къираат нийса хул цун. ДӀахо из هدى яха муж дола хӀама йоах Дала, из Къуръан Дала, Къуръан да ший чухь шеко йоацаш, هدى للمتقين, Даьлах кхерача наха нийса никъ ба из яхар йоах. Из нийса никъ ба яхар Ӏаламнаха йоах, нийса, Даьлах кхера безаш бола нах нийсбеш да яха моттиг йоах. Къаьстта хӀана Дала белгалдир йоах. Лакхвенна вола Дала нах нийсбеш да из, йоах цо. Е Макка баха нах нийсбеш да из, йоах цо. Е бусалба нах нийсбеш да из, йоах цо. Даьлах кхерараш, йоах Дала. Даьлах кхера нах из нийсбу цо, йоах Дала. ТӀаккха Ибн Касира йоах цо хьоахадеш моттиге. Из тара да хьона, йоах Дала, Къуръан чу ма ала, Дала йоах Къуръан чу. قل, Ӏа дӀаала, йоах Дала пайхамарга. هو للذين آمنوا, ер Къуръан, ала Ӏа, йоах Дала пайхамарга, ер Къуръан да хьона للذين آمنوا, иман диллача наха, هدى وشفاء. Уж нийсбеш да хьона, цу чу нийса никъ ба иман диллача наха. وشفاء, царна дарба да хьона, ала йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала: والذين لا يؤمنون, цхьабакъда иман дилла боацараш, йоах Дала. Укх Къуръанца иман дилла боацаш бола нах, йоах Дала, في آذانهم وقر, цар лергаш къур да хьона, лакхвенна вола Дала. وهو عليهم عمى, цу Къуръана бӀарг ца дайна ба хьона уж, йоах Дала. Уж мишта ба аьлча, Дала: أولئك ينادون من مكان بعيد. ДӀа хьакхайкача, сага оаз хьахозаргйоацаш йола гаьна расстояние, иштта латташ нах ба хьона уж, йоах. Хьа гаьна латта саг хьо гаггара хьакхайка хӀама хозий хьона. Иштта да хьона цу наха, йоах, из Къуръан. Цу Къуръанца иман дилла боаца наха, Ӏа царна юххе Ӏодеший, йоах цо. ДӀа гаьна дӀа а этта хӀама хьа ца ховчарна тара ба хьона уж, йоах цо. Иштта ба уж нах, йоах Дала. ТӀаккха цхьаькха аятага Дала йоах: وننزل من القرآن, оаха Къуръан чу доссадаьд, йоах Дала, ما هو شفاء, шийгахь дарба дари, ورحمة, къахетами, للمؤمنين, иман диллача наха, йоах Дала, опять. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Зуламхошта доккха зулам мара совъергьяц, йоах Дала. إلى غير ذلك من الآيات, йоах. Иштта кхыдола аяташ даьхкад Ибн Касира: اختصاص المؤمنين بالنفع بالقرآن لأنه هو في نفسه هدى. Из Къуръанаца къаьстта иман диллача наха мара цо пайда бергбоацандаь. Из бахьанца Дала оаха иман диллача наха доссадаьд, йоах Дала, Къуръан ший чу нийса никъ болаш, дарба долаш, йоах Дала. Цхьаькха аятагахь дарба долаш, къахетам болаш, йоах Дала, из Къуръан. Но хьанна доссадаьд Дала иман диллача наха? Ибн Касира йоах, иман диллача наха Дала хьакъоастабаьккхад, йоах Дала. Царна мара цунах пайда ца эцандаь. Пайда царна цунах кхоачандаь да хьона, йоах цо. Цхьаькха аятагахь Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الناس, ва нах, йоах Дала уже. Иман дилла нах аьнна, ва нах, йоах Дала уже аятагахь. قد جاءتكم موعظة من ربكم, йоах Дала. Шун Даьлагара хьехам бенаб шоана, йоах Дала. وشفاء لما في الصدور, йоах Дала. Шун дега чу долаш дола хӀамах дарба денад шоана, йоах Дала. Шун нифакъалагӀи, керасталагӀи, ширкалагӀи хьалдиза дегамаш, йоах Дала. Из хьацӀендеш дарба дессад шуга, йоах Дала. وهدى, нийса никъ бессаб, йоах Дала. ورحمة, къахетам бессаб, йоах Дала. للمؤمنين, иман диллача наха, Дала тӀаккха цига тӀехьара да. Ва иштта сахьабех, Даьла раьза хилва, Ибн Ӏаббасах дувц, Ибн МасӀудах дувц, Даьла раьза хилва царна. Пайхамара асхьабаш кхы а аьлар йоах, пайхамарага асхьабаш хьадийца да аьнна, аьлар цар йоах, صلى الله عليه وسلم: هدى للمتقين, иман диллача наха нийса никъ ба хьона из, аьлар цар йоах. يعني نورا للمتقين, иман диллача наха нур да из, аьлар цар йоах. ТӀаккха Ибн Ӏаббасагара йоах, Даьла раьза хилва цунна, هدى للمتقين яхар, Даьлах кхерача наха нийса никъ ба из яхар, هم المؤمنون, иман дилла нах ба хьона цунгахь ловш бараш йоах. الذين يتقون الشرك بي, Даьлаца царна ширк дара лорабенна болаш, ويعملون بطاعتي, Далла мутӀахьа хилар, Далла мутӀахьа болаш, царна Далла Ӏамал еш бола нах ба уж аьнна цунгахь ловш бараш. Цхьаькха СаӀид ибн Джубайра Ибн Ӏаббасах цхьаькха риваят дийцай, Ибн Ӏаббаса аьннад: الذين يحذرون من الله عقوبته في ترك ما يعرفون من الهدى. Уж Даьлах кхера нах малаш ба аьлча, уж ба хьона, аьннад Ибн Ӏаббаса, Даьла Ӏазапах кхераш бола нах ба уж, шоаш Дала нийсбаьчул тӀехьагӀа шоаш Дала белгалдаь дола Ӏазап дий, хӀана аьлча никъ хьона Дала, бакъ хӀама хьона Дала хайтача, хов хьона. МалагӀа хӀама де, ша доазув Дала, АллахӀа белгалду хьона. Дала хьона доазув шоаш белгалдаьчул тӀехьагӀа, шоайца доазув дӀатӀабовла йиш йоацилга ховш, дӀатӀабаьлча шоаш Дала Ӏазап лургдолга ховш йоах Дала. Цу тӀехьа сайца хинна болаш бола нах ба уж йоах. Ибн Ӏаббаса риваятагахь. ويرجون رحمته, и Даьла къахетамга сатийсараш ба уж, في التصديق بما جاء به, из хьадаьхка долаш дола Къуръан, цу аяташца, Даьлагара хьа мел денна хабар бакъде хьаийца, АллахӀа къахетамгахь са а тувсаш хинна нах ба уж. Цхьаькха риваятагахьа Хьасан аль-Басри дувц, رحمه الله: Уж Даьлах кхераш малаш ба яхац йоах цо. اتقوا ما حرم الله عليهم, Дала хьарам даь хӀама лорабеннаб уж йоах. وأدوا ما افترض عليهم, Дала шоашта парз даь тӀадехка дола хӀамаш кхоачашдаьраш ба уж йоах. ТӀаккха Абу Бакр ибн Ӏаййаша йоах: سألني الأعمش عن المتقين, йоах. АӀмашо хаьттар шийга, йоах, Абу Бакр Ӏаййаша, уж муттакъунаш малаш ба аьнна, Даьлах кхера нах малаш ба хой хьона. فأجبته, жоп делар аз, йоах, то есть дӀааьлар аз, йоах, сайна ховчох аз малаш ба дӀааьлар аз, йоах. Аз аьлча, аьлар цо шийга, йоах, فقال لي: سل عنها الكلبي. ДӀа Калби яхача Ӏалам сага, аьлар цо, йоах, цунга дӀахаттал, аьлар цо, малаш ба уж. ДӀа а ваха, Абу Бакр Ӏаййашо хаьттар аз, йоах. Цу Калбичо аьлар сога, йоах: الذين يجتنبون كبائر الإثم. Дакъа вола Дала белгалдаь дола доккха дола къинош дий, къинош зӀамига доккха ма дий. Доккха дола къиношта лоралуш ба хьона уж, аьлар цо, йоах, цу Калбичо. Аз цо аьлча, فرجعت إلى الأعمش, цу АӀмашага дӀатӀаваха, дӀааьлар аз, йоах. Калбичо, Даьлах кхера бола нах, доккха дола къинош лорабенна ба, уж нах ба, йоах, цо аьлча, يرى أنه كذلك, иштта хет цунна, аьлар цо, йоах, АӀмашо. Цо яхар нийса хет цунна, аьлар цо, йоах. Цхьаькха наха Даьлах кхерача наха нийса никъ ба аьннача моттиге, йоах. Уж Абу Къатадас аьлар, йоах: هم الذين نعتهم الله بقوله, лакхвенна вола Дала ший дешаца куц даьш ба уж, аьлар цо, йоах. Кхыча аятагахь Дала йоах Къуръан чу: الذين يؤمنون بالغيب, къайленца иман дилла болаш, ويقيمون الصلاة, ламаз оттадаьш ба уж, аьлар цо, йоах. Аят дийшар цо, йоах. Из аятагахь луш ба уж, Даьлах кхера нах ба, аьлар цо, йоах. ДӀахо да уж мел дола къамаьлаш Ӏохьоахадеш Ибн Джарира йоах, вай хӀанз Ӏохьоахадаь мел дола маӀанаш, ший мел дола маӀан Даьлах кхерача наха хоттаденна да уж, йоах, моллагӀа дола къамаьл яц вай, мел хьа Даьлах кхера наьха вай мел хьадаь куцаш, из деррига куцаш общий дакъа бола нах ба уж, йоах цо. Цхьаькха Ибн Касира доаладаь хьадисагахь да, Пайхамара аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يبلغ العبد أن يكون من المتقين حتى يدع ما لا بأس به حذرا مما به بأس. Из малаш ба аьлча, Пайхамара аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна, Даьлах кхера болаш болча наьха дараже саг кхоачаргма вац. Ер-м дича новкъа дацар аьнна хеташ дола хӀама дий, цхьа сага вай ду хӀукъ да, ер-м кхы доккха да аьнна хеташ сага. Из мо долаш дола къинош, из доккха къа хиларах кхераш, из мо хӀама дита саг, аьлар, йоах, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Иштта луш вола саг мара Даьлах кхерача наьха дараже кхоачаргвац, аьлар цо, йоах. ДӀахо Маймун Аби Хьамза йоах: كنت جالسا عند أبي وائل, йоах. Абу Ваил волча вагӀаш ва, йоах, Ӏохайна. فدخل علينا رجل يقال له أبا عفيف. Абу Ӏафиф яхаш цхьа къонах хьачуваьлар цига, йоах. Из вар, йоах, МуӀаз ибн Джабалаца иштта уллув лелаш вар из, йоах, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха МуӀаз ибн Джабалага цо Абу Ӏафифага хаьттар аз, йоах: ألا تحدثنا عن معاذ بن جبل؟ МуӀаз ибн Джабал вувц тхона, аьнна, то есть цо дийца хӀама дувц тхона, аьнна, аьлар ше, йоах. بلى, дувцаргда аз, аьлар цо, йоах. سمعته يقول, сона хезад, аьлар цо, йоах, МуӀаз ибн Джабала оалаш хезад шийна, аьлар цо, йоах. يحبس الناس يوم القيامة في بقيع واحد. Кхоана доагӀаш дола къематдийнахьа махьшаре адам цхьан моттиге лакхвенна вола Дала, цхьа тоаба, цхьан моттиге лакхвенна вола АллахӀа, аьлар цо, адам цхьан моттиге Дала гулдергда хьона уж Дала. فينادي مناد, тӀаккха кхайкаш вар кхайкав, аьлар цо, йоах. أين المتقون؟ Даьлах кхераш мичаб, аьнна. فيقومون, хьалгӀовттаргба хьона уж, аьлар цо, йоах. في كنف من الرحمن, лакхвенна волча АллахӀа шоашта бенна болаш бола оагӀув. Даьла, АллахӀа царна бенна болаш бола, цхьаболчар كنف, крыло кӀаллатташ долаш, Дала царна яь йолаш йола хоза моттиге кӀалхара хьалгӀовттаргба уж, аьлар цо, йоах. Уж Даьлах кхера нах. لا يحتجب الله عنهم ولا يستتر, лакхвенна вола АллахӀ, йоах, шийх кхера болаш бола нахах, Даьлах кхера Даьла лай, царнах лакхвенна вола Дала пордув яь царех дӀахьулаш хургвац, йоах. АллахӀ гуш хургба уж, аьлар цо, йоах. قوموا، وقال قوم, из маьнагахьа, оаха, аьлар, йоах, ай, иштта АллахӀ царна дӀахьулаш хургвоацаш, Даьла царна кхайкаргволаш бола уж нах малаш ба уж, аьнна аьлча, МуӀаз ибн Джабала аьлар, йоах, قوم, къам да хьона, тоаба я из, аьлар цо, йоах. اتقوا الشرك. Ширках лорабенна нах ба хьона уж, وعبادة الأوثان, жӀаргашта Ӏибадат дарах лорабенна нах ба хьона уж, وأخلصوا لله العبادة, Ӏибадат цӀена АллахӀа даь нах ба хьона уж, فيمرون إلى الجنة, уж нах ялсмале дӀалохкаргба уж, аьлар цо, йоах. ТӀаккха Ибн Касира йоах: ويطلق الهدى ويراد به ما يقر في القلب من الإيمان، وهذا لا يقدر على خلقه في قلوب العباد إلا الله عز وجل. ХӀудан яхаш дола из нийса никъ яха хӀама, йоах Ибн Касира. Из Къуръан Даьлах кхерача нийса никъ ба яхар, йоах. Из нийса никъ яхар, йоах Ибн Касира. Из лакха вола Дала АллахӀа мара сага дега чу хьакхолла низ боацаш дола иман да из, йоах. Иман да хьона из, йоах. АллахӀ мара вац, йоах, сага дега чу хьакхолла низ бар. Мел Ӏа хьехам лоаттабой, мел Ӏа масал хьокхий, АллахӀ мара вац, йоах, сомадоаккхаргдар. Дала йоах Къуръан чу пайхамарга, лакха вола Дала: «إنك لا تهدي من أحببت», йоах. Пайхамарга йоах, صلى الله عليه وسلم, хьайна дукха везар яхаш, Ӏа саг нийсвергвац, йоах Дала. Хьона дукха везар яхаш. Цхьаькха аятагахь Дала йоах элчанга: «ليس عليك هداهم», йоах. Хьона тӀехьа дац, йоах Дала, уж нийсбар. То есть уж низах нийслургбац хьона, лакха вола Дала. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «من يضلل الله فلا هادي له», йоах. Дала тувлаваьр, йоах, из нийсве цхьаккха вац, йоах, лакха вола Дала. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «من يهد الله», Дала нийсваьр, йоах, «فهو المهتد», из ва, йоах, Дала нийсвалар. «ومن يضلل», Дала тувлаваьр, «فلن تجد له وليا مرشدا». Из нийсве цхьаккха дий хьона валий, цхьаккха дий хьона нийсхо саг кхоачаргвац, из нийсвергволаш, йоах цо. Из хӀуда, нийсвар яхаш дола маӀан, йоах Ибн Касира, цхьайолча хана бакъ хӀама белгалдара маӀан доал цун, йоах. Наха бакъ хӀама дӀахьокхар. Цхьадолча моттиге адам бакъ хӀама дӀатӀанийсдара маӀан доал цун, йоах. Дала Къуръан чу пайхамарга йоах, Даьла салам хилда цунна: «وإنك», хьо, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, «لتهدي إلى صراط مستقيم», адам нийсача наькъа доаккхаш ва хьо, йоах Дала пайхамарга. Ӏаламнаха йоах, тхьовра хьалдеса аят дий, хьайна дукха везар саг нийсвергвац Ӏа яхари, адам нийса наькъа доаккхар ва хьо яхари, из духьале еш аят дац шоана, йоах. Цунгахь ловзар фуд? Адама нийса хӀама белгалдер хьо ва яхар да из. Адама нийса никъ белгалдеш ва хьо, белгал царна никъ царна дӀахьокхаш ва хьо, бакъ хӀама царна наха из белгалду Ӏа царна, йоах. Цхьабакъда Ӏа дӀабелгалдича, Ӏа бакъ хӀама дӀахьекхача, из цар дега чу къоабалдайтари, из цар юхатохийтари низ бар АллахӀ мара вац. Цхьаькха аятагахь Дала йоах Къуръан чу: «إنما أنت منذر», йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Хьо ма вац хьона, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, адама кхерам тосаш мара, адама Ӏазапаца царна, адама юхатохаш мара вац хьо, йоах цо. «ولكل قوم هاد», йоах. ХӀара къама из нийсбеш, царна хьехам хьалхабоаккхаш нах ба, йоах Дала. То есть хьо хьалха хӀара къама хиннав цхьацца пайхамар, лакха вола Дала, адам нийсдеш. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «وأما ثمود», Самуд къам, йоах Дала, «فهديناهم», оаха нийса никъ царна дӀабелгалбаьбар, лакха вола Дала. Царна нийса никъ белгалбаьбар оаха, йоах Дала. «فاستحبوا العمى على الهدى». Цхьабакъда цар нийса никъ дӀакхесса, йоах Дала, тувлавалар шоашта дукха деза царна, йоах. Царна нийса никъ царна безанзар, йоах. Шоашта хьахезар цар, йоах, тувлабенна никъ беза тхона аьнна. Цар хержар АллахӀа дӀа а беннаб царна. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «وهديناه النجدين», йоах Дала. Оаха адама ши никъ дӀахьекхаб, лакха вола Дала. Дика мо я. ХӀара адамо ший хьакхеллачо Ӏамал ергья. То есть низах Дала саг тувлаваь вац, низах Дала хьо нийсвергва цо. АллахӀ низ кхоачаш ва, хьо низах тувлаве, хьо низах нийсве. وقد قيل إن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба аьлар, йоах: «سأل أبي بن كعب», Убай ибн КаӀбага аьлар цо, йоах: «عن التقوى», Даьлах кхерар фуд аьнна аьлар цо, йоах. فقال له عمر, цу Убай ибн КаӀбас аьлар цунга, йоах: Даьлах кхерарчунца цун масал, хьа цхьадолаш дола хаттар хул, Ӏа хаттар делча, Ӏа цун маӀан дӀааларал совгӀа, Ӏа цхьа масал доаладеш дика дӀакхет цхьадолаш хӀама хулий, цхьадола хӀама масал оттадича, саго дика дӀатӀалоац. Убай ибн КаӀбас цу Ӏумара масал доаладир цо, йоах. Убай ибн КаӀбас аьлар цунга, йоах: «أما سلكت طريقا ذا شوك». ВаллахӀи, дий хьона, къарсалаш дагӀаш бола наькъа тӀа дани ваха вехьа, аьлар цо, йоах. فقال عمر, вахав, аьлар Ӏумара. قال: فما عملت, фу дир Ӏа, аьлар, хьона къарсалаш дола наькъа тӀа дӀаваха везаш хилча, фу дир Ӏа? قال: شمرت واجتهدت, йоах. ДӀа, се дӀаволалуш хилча, аьннад Ӏумара, аьннад, дӀа, коч хӀама аба еттаг йоацаш хьалузар аз, аьннад. Когах къасал хӀама гӀоргдоацаш, дӀа хьайистар воалаш, къасал дӀа а доаккхаш, цунах обход деш, дӀавода со, аьннад. فذلك تقوى, из да хьона, аьннад цо, такъва, Даьлах кхерар. То есть хьарам хӀамах лоралуш, хьарам хӀама обходить деш, хьай хьа ца хьокхадалийташ, хьо чакхвар да из, аьннад. Цхьаькха доаладаь хьадис да, Ибн Касира йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар, йоах: ما استفاد المرء بعد تقوى الله خيرا من زوجة صالحة. Сагага Даьлах кхерар дӀадаьлча, эггара чӀоагӀа саго пайда эца ма бац, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цӀена йолаш йола сесагал дикагӀа, аьлар цо. Эггара чӀоагӀа хьалха Даьлах кхерар дӀадаьлча, дика сесаг цунна кхаччалца дикагӀа кхы пайда хургбац цунна, аьлар цо йоах. Мишта из, аьлар йоах: إن نظر إليها سرته. Хьо цунна дӀабӀарахьежача, хьо гӀадвугаш, وإن أمرها أطاعته, Ӏа амар дича хьо мутӀахьа йолаш, وإن أقسم عليها أبرته, Ӏа дув беча хьа дув къар ца беш, وإن غاب عنها, хьо воацаш ший цхьаь йисача хана, نصحته في نفسها وماله, ший дегӀ лорадеш, хьа рузкъа лорадеш, иштта йолаш йола кхалсагал дикагӀа хӀама кхоачаш дац, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Даьлах кхерар дӀадаьннача тӀехьа. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.